as we gather. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. We thank you for your steadfast love, O Lord. Steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Yes, oh Lord. Great is thy faithfulness. And as we gather, we worship you, oh God. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Yes, oh God. Agyaman kami, o Apo, iti panakyadadam, iti tumunggal may sakada kami. Mamingsan pa'y, adan kami tiragsak, o Diyos, adan ikasting agundaway, tapno kastakit agmay-maysa kami nga mga ipadayaw, itinagan mo, iti kararag mi tatang agundaway, o Jesus, siga kaditi, agbalin nga sentro, iti panagdaydayaw mi tatang arabii. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus at the center of it all. Yes, oh Jesus. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Yes, oh God. 'Cause Jesus, you're the center, and everything revolves around you. My Jesus, you at the center of it all. Yes, Jesus, that is our prayer. Jesus, be the center of my life. Oh, Jesus, be the center of my life. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. My Jesus, nothing
Jesus, you're the center. Everything revolves around you. My Jesus, you at the center of it all. And from my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of your church. Oh, Jesus be the center of your church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. Jesus, let's sing it, Jesus, the beautiful name. Jesus, wonderful is your name. Jesus, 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 nothing else matters. Nothing in this world will do. Yes, oh God. 'Cause Jesus, you're the center, and everything revolves around you. My Jesus, you at the center of it all. At the center of it all. You're the center of it all. Yes, Jesus. Nothing else in this world matters to us if we don't have you, Jesus, in our lives. So nga tatagon daway o Apo Diyos, sentro may ti panunot, puso, kiti amin namin iti presensyam, ken ka o Jesus, kati nga dawal-daw kadi nga panagbiag mi, sila lagip kami nga iti biag mi, katawan iti mayat nga turungan na, naawan ka, nga makipagadada, mangidaldalan ken mangiturturong kada kami. Iti kararag mi Apo Dios iti munggal aldaw siga kadi o nga kanayon iti laglagipan mi. Iti pagayatam kadi isu ti kanayon nga kayat mi nga ramidan o Dios han nga iti pagayatan mi. Tulungan da kami o Apo nga iti biag mi ket kanayon nga nakasentro ken ka Jesus nga isu ti pagapuan iti ayat iti biag ken ti biag nga agnanayon. Daytoy ti dawat ken kararag mi itinaga ni Jesus. Amen. Naimbag nga rabi titunggal maysa ken naragsak daytoy nga gundaway daytoy ti umuna nga face to face nga serbisyo tayo iti November ket agyaman tayo iti waya nga naipaay kada tayo numan pay datayo nga sigod nga agyaman tayo ta pinatag tayo ti inmay ta amo tayo nga daytoy ket gundaway nga panaglalangan-langan tayo kas agkakabsat ken panakilangan ken ni Apo Dios. Iti daytoy nga aldaw may ka third day iti November 1, November 2 ket adda dagiti celebration dagiti daduma nga mangbigbigbig kadagiti nga aldaw nga napateg kadakwada.
Ket maminsan oray kada tayo nga Kristiyano mangunkunang anak iti Dios ket adamot dagiti gundaway nga makisabsabay tayo kadagitoy nga selebrasyon. Ket sakbay man nga intay kitaen dagiti palagip iti Apo siguro basit man nga may baga may papanday toy All Saints Day nga idiununan na nga panawon kas inrugrugi dagiti nangirugi nga iti daytoy nga celebration ket iti makunkuna nga santo idi kadagiti nga panawon mga 300 years more than manu nga taw-tawon ti kunada nga santo dagiti naper-persecute naparparigatan nga leaders kano idi iti panangkita da iti maysa nga santo. Ket hangka nga mabalin nga ma-qualify nga santo, kadagiti akin sursuro no saan ka nga na-persecute. Nga dimteng iti panakareforma daytoy nga pamati kadagiti daddo mga kakabsat tayo iti daddo mga grupo nga ididimteng iti panawon da Martin Luther King ken dagiti kakadwana kunada nga binaliwan da kanu daytoy nga idea nga dagiti sa santo makunkuna nga sa santo ket dagiti naper-persecute nga natay kadakwada met idi binaliwan da kunada nga dagiti nabiyag nga namati ngem natay da isuda kanumot iti santo kasjay mot iti panangipapanda. So nga ada daytoy celebraran da nga iti November 1 kunada nga aldaw dagiti santo. So nga dagiti kadwan nga mamati iti kastoy nga nairugi nga pamati ket mapanda ijay ayan ijay sementeryo ayan iti ayayatenda ket ijay da nga panagragsak. Tapos iti may kadwa nga aldaw, di kunada nga All Souls Day, daytoy kano ket iso iti panangikarkararagda kadagiti kararwa dagiti natay nga adda ijay purgatory. Tati pamati da, babaen iti panangikarkararagda kadakwada, dumteng iti tiyempo nga dagitoy nga kararwa nga adda ijay purgatorio ket mapandanto ijay langit. Kasjay iti pamati dagitoy nga tattao ket tilaeng problema kaano ngay nga tanga maamuanda nga DJ nga ikarkararagan da ket nalinisan tapno mapandi langit DJ lang ti ayan ti problema da so nga kararag ay gana ang amo no kaanon to dayta ngem anya iti kunana iti Biblia maipapan iti daytoy makunkunang aldaw dagiti santo no saints. Iti Biblia dagiti makunana nga dagiti sa santo ket isuda dagiti tattao ni Apo Dios nga nasantuan nga inayaban na nga anda iti nga iti biagda ket na separate para iti nasantuan nga panggep ni Apo Dios. So nga no iti panahon tayo dagiti sa santo datayo nga namati datayo dagiti sa santo iti iti nga panahon. Ket adda dagiti sumagmamano nga masarakan iti Biblia iti Old Testament kastamot iti New Testament nga iti talaga nga sa santo nga maibagbaga ket dagiti nabiyag nga namati ken ni Apo Dios. Ada nabasaan tayo iti Salmo adda dagiti naisurat ijay oray mot iti New Testament ijay Ephesians nga panangibaga ni San Pablo nga di matlaang ti pang lagiti sa santo ket isuda dagiti nabiyag nga napasnek ken Hesukristo kasadati kunan ni Paul iti Ephesians chapter 1 verse 1 nga kunana ket Paul an apostle of Christ Jesus by the will of God to the saints who are also faithful in Christ Jesus. So at adresan San Pablo dagiti namati nga isudamot iti makunkuna nga sa santo. Ken adapay dagiti mabal nga daddu mga reference tayo nga mahaan nga isugamin ti intay kita ande na palagip lang kada tayo
nga nudumteng dayto nga November, dayto gamin dagiti masilsilibraran nga aldaw, All Saints Day ken All Souls Day. Ket isa tigapuanan no apay nga kinita tayo dagitoy. Ngem iti dayto nga rabii adda dagiti tattao nga naisurat iti Biblia nga isuda iti pagulidanan tayo. Iti panamati da nga dagitoy sa santo da idi si bibiyag da ngam gaputan na tayo da siyempre awan mo ti makunkuna nga Saint Abraham, ngam dagitoy ket amma wenno tattao ti Dios nga isuda iti ulidan tayo iti panamati kas sa santo wenno anak iti Apo. So nga iti paulak man daytoy iti pananglagip kadagiti sa santos nga inmo na. Wenno kadagiti sa santo nga natayon. Ket iti Hebrews chapter 11, sagana man dagiti Bibliayo, iti Hebrews chapter 11 verses 4 to 20, ket adda dagiti upat ditoy nga amama wenno anak iti Dios nga nangipakita iti bileg iti pannamatida nga isuda iti malaglagip nga uray kadagito nga panawon ket malaglagip da. So nga uray datayo nera nang November, All Saints Day, All Souls Day, datayo tilagipon tayo dagito nga amma iti pamati nga adaan nga mayat nga pagulidanan iti panamati tayo. So iti umuna nga intay kitaen ditoy nga ama ket iso ni Abel. Iti Hebrews chapter 11 iti verse 4 ket kunana ditoy, by faith Abel offered to God more acceptable sacrifice than Cain, through which he was commended as righteous, God commending him by accepting his gifts, and through his faith though he died, he still speaks. So, daytoy ti maysa nga pagulidanan nga ama ni Abel, nga uray kadagitoy ket malaglagip isuna gapo iti panamati na ken ni Apo Dios. Isu nga kunana nga uraging gana kadagitoy ket agtimtimok paylaeng. Nga hana nga kayat nga sawon nga natay ngem agtimok kasla dagi pamati iti dadduma. Nga kunada nga namatay ti maysa nga tao, may katalo nga aldaw ket agtimok. Nga haan nga isu iti kayat na nga saon. Nga ni Abel gapo iti panamati na ken ni Apo Dios nga napudno, gapo iti aramid na nga makaayayo ken ni Apo Dios, gapo ta nagtulnog ken ni Apo Dios ket daytoy nga kababalin na isu iti agingga na kadagitoy ket masarsarita. Isu nga makuna nga agtimtimok agingga ita. Di influensya na, di aramid na, di pamati na. Ket isu iti agtimtimok agingga na kadagitoy nga panawon tayo. So iti biag na ni Abel, ti maysa nga pagulidanan tayo kankwana ket diay kinapasnek na nga nagtulnog iti bilin ni Apo Dios. Ada bilin ni Apo Dios kankwana, bilin kadakwada nga kadagiti bunga iti ipaspastoran na ta pastor isuna, ket ijay daton na, kadagijay nga bunga iti taraken na mangidaton ken ni Apo Dios. Ket ijay nga panagidaton na talagang pinili na jay kapipintasan nga awan iti sakit na o awan ti gaddil na nga taraken ket isu iti indaton na ken ni Apo Dios. Isu nga makuna nga isu na ket inawat iti Apo dijay nga daton nga inpaay na gapunta isu na nga nangidaton ket sincere o na imposwan iti panangidaton na ken ni Apo Dios. Ken kastamot maysa nga maisuro na daytoy nga Abel iti biag na ket dijay panangited na o na di panagpasnek na ken ni Apo Dios iti adda nga panagserbi na.
Now, iti application na iti biyag tayo, iti panangtod tayo kan ni Apo Dios kas inaramid ni Abel, nga may nga kalalagip kan kuana kat di panangitod na iti daton na nga awan, di kapipintasan. Iti intod na nga daton, awan ti mulit na, awan ti gadil na, wano awan, iti adang sakit na di jay ngayon daton na no di kat talaga nga di kamamayatan. So niya iti sursuro na kada tayo, iti panangtod tayo mat, nga we should also give the best offering that we have for the Lord, nga saan kumanga dagiti reject, no kumakadagiti mulmula, kat kadagiti mula da, adi kapipintasan, ti daton da ka ni Apo Dios, no kadagiti agtartaraken, kaslakan ni Abel, kas day kumamot, ngem iti panawon tayo, awan mo titarakan tayo nga kasi, awan mo timula tayo, anya nga iti maitod tayo nga best ka ni Apo Diyos. Itod tayo iti best nga kabailan. Di kabailan tayo iti Apo. Nga nuadaman kas pagarigan mo at dagiti maipaay tayo nga na materyalan, ada kumanga itod tayo nga naimpuswan ken adaan iti ragsak. Haan nga iti kunana iti Biblia nga mapilpilit nga rikna no diket na imposwan. And then may sapay nga application iti biyag tayo dahito kabibiyag ni Abel ket di kinapasnek na. Nga isumot iti kanayon nga maipalpalagip kada tayo, anyaman ti pasut tayo ijay church so no anyaman iti inpaay ni Apo Dios nga naka-involvan tayo ket agpasnek tayo kumahan tayong bareng-barengan ti panagaramid no diket agserbi tayo nga talagang adaan iti ayat ken adaan iti ragsak nga mga ramid kadagitoy nga pagserserbian tayo. Ket kasamot nga mamatekmot nga oray iti panawon da Abel ket adamot dagiti rigat da ngem napagbalagyan da uray mot kada tayo iti daytoy nga panawon tayo ada iti masangsango tayo ada dagiti struggles tayo ngem mamatiak nga ni Apo Dios no ikamang tayo ken kuana ket isu iti tumulong kada tayo. May kadwa nga character ditoy nga Hebrews chapter 11 verse 4 to 20 ket ni Enoch. Anya nga tati maisuro namot ni Enoch kada tayo. Ket iti Genesis chapter 5 ket ditoy nga masarakan tayo dagiti description wenno iti kababalinan ni Enoch ken oray pay iti Hebrews chapter 11 verse 5. Nga kasto iti masarita na nga iti Genesis chapter 5 verse 18 to 21 may baga na nga ni Enoch ket anak ni Jared. Nga iso iti nagbalin nga ama ni Metusela nga adaan iti adwan nga tawon. He became the father of Methuselah who has the longest years of existence na naabot na iti 969 years. Ket daytoy nga Enoch kunana nga nakipagnaken ni Apo Dios. Ket saan na nga napadasan itinatay nga na fisikalan gaputan ni Apo Dios ket innala na isuna. Ta iti Hebrews 11:5 kasi iti kunana by faith Enoch was taken up so that he should not see death, and he was not found because God had taken him. Now before he was taken, he was commended as having pleased God. So may isa nga kababalin ni Enoch nga isursuro na kada tayo ket daytoy panagbiag na nga talaga nga itibiyag na ket naayayo ni Apo Dios. Iso nga iti dayjay nga panagbiag na nga nakayaywan ni Apo Dios kunana ket haan na nga napadasan ni Enoch tinatay nga napisikalan. So nga na napadasan tinaikali iti daga gaputa kunana ket ni Apo Dios innala na isuna. So nga handa nga masarakan tagayam ni Apo Dios innala na ni Enoch. Ket gapu iti panagbiag na gamin nga makaayayo iti imatang ni Apo Dios.
So panagbiag nga makaayayo ket iso iti isursuro na nga maysa iti panagbiag na daytoy panagbiag na ni Enoch. Talagang in surrender na kani Apo Dios ken mabal nga awan iti daddumang nga focus na no di mang aramid iti kayat ni Apo Dios, mang aramid iti pagayatan ni Apo Dios nga isu iti inpang pangruna. Hantay mo't kuna nga apayhan nga agbibiyag nga nagtrabaho. Mabal na nagtrabaho ngem ijay panunot na nalapit ijay panunot na amin nga focus na ket na priority ni Apo Dios. So may pakita iti di ay panagbiag na nga makayayo ko ni Apo Dios ken kastamot iti panagtulnog na. No anyaman iti inbili ni Apo Dios ken kuana ket nagtulnugan na. Inaramid na daytoy nga instruction ni Apo Dios iti biag na. So nga diay iti kuna iti maysa mabal nga maysa nga rason nga ni Apo Dios kunana ket naayayo iti biag na ni Enoch. Anya iti isuro na kada tayo iti panawon tayo. Kasano iti panagtulnog tayo met ken ni Apo Dios. Kadag iti amin nga aspeto iti biag tayo. Physically, spiritually, socially, kanda dumapay, materially, kas ano iti panagtulnog tayo kani Apo Dios. Maminsan, umay iti panakasulisog, ket matest iti panagtulnog tayo maminsan. Nga, adamot piman dagiti instruction, nga ibaga, kas pagarigan iti may papan iti salunat. Adamot piman dagiti instruction nga kunada nga amin nga sobra ket madi nga no masulisog no may ti sulisog ket nadagdagsen nga iso iti mangabak kada tayo malipatan di jay sobra no malipatan di jay kunada nga haan mo nga sagidon dayta nga makanta maka itud iti panagsakit mo nga gapos aklong maminsan masulisog ta kanon biman dagiti maiparit ket dito maminsan ti kaadwan nga pakatitesan iti panagtulnog iti maysa nga tao ken mabaling nga dapay dagiti dadduma nga pakapadpadasan tayo ti panagtulnog iti panagkarkararag panagtulnog iti meditate iti sao ti Apo, mabal nga mapadpadas tayo mo't ijay. Tasyak nga mapadpadas akmot kadag ijay nga banag, maminsan. Adad-adu jay mapanpanunot nga na materyalan ngam di agtulnog iti sao ti Apo nga ti adadu ko mga panunuton tayo kot dagiti na espirituan. Ano maminsan agturay di jay mapanpanunot nga nailubungan nga adadu ngam di jay nailangitan. Ket ni Apo Dios kayat nang iti focus tayo ko so ko na iti Colossians 5:2 nga set your minds on the things that are above. Haan nga dagiti adda ditoy rabaw ti daga gaputa dagitoy adda ti rabaw ti daga ket temporary da. So kasday iti makunana iti sao ti Apo ngem kunakard no may ti sulisog ad-adu jay mapanpanunot tayo nga naindagaan ngem di jay nailangitan. Ket sapay kumata nudumteng dagi jay ay ket dumawat agpakumabata ako ni Apo Dios dumawat ti pamakawan ket agsubli tayo no isubli tayo jay panagpanpanunot iti adda ko mga makaayayo ko ni Apo Dios. No maminsan ada jay tiempong katkatungtungok ti bagik nga damo ano kanyayo ket napada si dijay no ada iti naaramid apay dijay apay gamin nga kastoy ti ko ay no maminsan gamin kastoy ti aramidem di kasi katkatungtungok ti bagik no ada dagiti banag nga maliwayak nga maaramid kang runaan iti may papan iti panagserbi ken ni Apo Dios. And then may kadwang leksyon iti biag na ni Enoch ket dayti panangi daton na iti nuapay nga ni Apo Dios na ayayo kung kwa nagaputa pudpudno nga iti biag na ket
naidaton na ken ni Apo Dios. Iti met panagbiag tayo, ada iti bagana ni San Pablo, iti Romans 12:1 and 2, nga ada tayo, nga anak ni Apo Dios, kat idaton tayo, dagiti bagbagi tayo kankwana, iti Apo, kas daton nga si bibiyag, na santuan ken makaayayo. Kan kastamet nga kunana nga, dagiti kung mapanagpanpanunot tayo, mapabaruda, mabalbaliwan da, tapno iti kasta, madiscern tayo o no maamuan tayo no anya iti pagayatan ni Apo Dios nga rumbeng aramidon tayo. Ngem kadwan, wano sometimes, siguro nga kadwan nga maminsan, nuaping hantay nga maramid iti pagayatan ni Apo Dios, gapugamin ta iti panpanunot tayo saan nga napabaro ken saan nga nabalbaliwan. Isu nga agturturay di panpanunuton tayo nga adado nga nailubungan, ngem dagijay nailangitan nga isu iti kayat ni Apo Dios kuma nga ad-ado nga panpanunuton tayo. So iti daytoy nga biag ni Enoch, agyaman tayo tamay sa nga ulidan nga malaglagip iti example na iti panagbiag na nga nakaayayo ken ni Apo Dios. Maysa nga amapay ket ni Noah nga iso iti anak ni Lamek nga itinagan na, iti kay papanan itinagan na, ket kunanamot nga, out of the ground that the Lord has cursed, this one shall bring us relief from our work and from the painful toil of our hands. Manipod iti daga nga inlunod iti Apo, mangyeg daytoy nga ubing iti ginawa, kadagiti amin anadagsen at trabaho tayo. So iti ket nagayam nga sawon daytoy nagan ni Noah, ket iso daytoy out of the ground that the Lord has cursed, this one shall bring us relief from our work and from the painful toil of our hands. So daytoy nga Noah, iti panagbiag namet, ket kunana nga iti Genesis chapter 6 verse 8, Noah found favor in the eyes of the Lord. So in spite iti sitwasyon da iti tiyempo damot, hantay makuna nga awan iti dakes nga mangyari, at damot dagiti dakes nga paspasamak, kadagiti naglawlaw da, ngem gapu ta ni Noah, talaga nga tinakduran na iti panagbiag na nga nalintag iti matang ni Apo Dios, ket kunana nga ni Apo Dios na ay ayo, uno na ay ayo na ni Apo Dios. Ket iti Genesis 6:9, these are the generations of Noah. Noah was a righteous man, blameless in his generation, and then Noah walked with God. So iti daytoy nga verse, dagiti nga talo nga banda nga panang iparang na ni Noah, ket kunana nga he was a righteous man. Despite the wickedness that's happening around them, isuna ket nagbiag nga nalintag ladta iti imatang iti Dios. Ken awan iti pakababalawan na. Awan pa kays istoryaan na, awan na iti damag nga hanga napintas nga maipapan ken kuana. Ken kunana nakipagna ken ni Apo Dios. Ket nga sawen anyaman iti instruction ni Apo Dios iti panagbiag da ket adda nga sinurot da. Iti Hebrews 11 verse 7 kunana nga, by faith Noah being warned by God concerning events yet unseen, in reverent fear constructed an ark for the saving of his household. By this he condemned the world and became an heir of the righteousness that comes by faith. So talagang ni Noah gapo iti pamati na, ket dinengeg na jay instruction ni Apo Dios ken kuana nga agaramid iti daong nga pagyanan iti pamilya na, ken dagiti amin nga instruction ni Apo Dios nga agyan ijay nga daong nga aramiden na, ket isu iti inaramid na. Ken daytoy nga Noah nga iti panagbiag na, ket awan iti pang dildalawan iti
tao kanya na kan talagang iti imatang iti Dios ket nalinteg isuna. So iti daytoy nga panagbiag ni Noah, anya iti maisuro na kada tayo iti panagbiag tayo. No da iti instruction ni Apo Dios kanya tayo ket suruan tayo nga aramidon. Han tayo nga ipiliti ket tayo dilakot tadakas ti pagbanagan tayo. Ket iti Biblia adu dagiti instructions iti Apo kada tayo numan pay maminsan dumteng ti panagkapoy nga mahantay nga palubusan nga iso iti manglapod kada tayo nga mangaramid kadagiti kayat ni Apo Dios nga paaramid kada tayo. Ket iti daytoy nga tiyempo tayo talagang adu iti karit iti biag nga dimteng ngem saan tayo kumang nga isukat iti pamati tayo. Ta iti panawon da Noah, dakas met iti panawon da, adumot dagiti tattao nga di mang inadadanos kadakwada, adumot iti tattao nga haandang agbibiyag nga makayayo ni Apo Dios. Adda dagiti agar aramid iti kinadakas ngem kit din ni Noah hanaintulok iti biag na nga mulitan dagijay nga dakes iti naglawlaw na. Ket kasdai met ti maisursuro na kada tayo nga no adda tayo man iti naglawlaw dagiti tattao nga dakes ti aramid da saan tayo kumanga agpa-influensya. No di ket datayo may pakita nga anak datayo ni Apo Dios. Ngahan tayo nga makiannamong kadakwada. Di ko na nangay iti Psalm 1 verse 1 nga nagasat dagiti saan nga agtakder. Blessed are those who do not stand who do not walk in the way of sinners. Di kung kunan na ijay. And iso iti instruction iti Apo iti tunggal maysa kada tayo. Ken ni timaudi nga kitaan tayo ket ni Abraham. Iti Genesis chapter 11, chapter 12, ken ora iti Hebrews chapter 11 ket adda dagiti may salita na may papan ken ni Abraham. Nga ni Abraham ket binilin ni Apo Dios nga mapan iti lugar. Panawan na iti lugar na ket mapan iti lugar nga pangiturungan ni Apo Dios ken kuana nga diay nga lugar saan na pay nga ammo no adinno. Ngem ti pinanunot na DJ kari ni Apo Dios nga numapan DJ nga lugar kanana ket iti Genesis chapter 12 daytoy iti promise ni Apo Dios kanyana. And I will make you into a great nation, and I will bless and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, and him who dishonors you I will curse. And in you all families of the earth shall be blessed. Hebrews 11:8. By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to a place that he was to receive an inheritance, and he went out not knowing where he was going. So iti daytoy nga ako na nga he went out without knowing where he was going. Talaga nga jay pamati iti nagturay ken kuana. So nga idea nga panakaayab na nga mapan iti lugar nga pangipanan ni Apo Dios nga hanapay amon no adino dijay. Nagtalok latta ijain baga ni Apo Dios nga no mapan ijay nga lugar. He will make him into a great nation. He will bless him and make him a blessing. Bendisyon na naisuna, katagbalin nga bendisyon, kadagiti daduma, parang ayon na, agbalin to nga uray pay gayam, dagiti mang, kunana uray dagiti mang idadanuskin ka, dagiti hangamang dayaw kin ka, kat ilunod ko ida. Kat amin, iti pamilya, iti lubong, kat mabindisyonan gapo ken kuana. So iti dayto nga promise ni Apo Dios, iso iti pinapatpatan na, so nga, di ko na nanganapan iti lugar, nga hanapay ammo iti papanana, ngem ni Apo Dios, iti nangidalan ken kuana. So ijay panamati na, talagang hang makwestiyonan, nga klase iti pamati.
nga sikaman di basta kunada nga pumanaw ka iti lugar mo, mapangka iti lugar, nga kunana dito ikatahan na nga amo, no adino ti papanan na. Ngam gapu ti pamati na ka ni Apo Dios iti nangidalan ken kuana. So iti taluk na launay, iti kariti Apo kat maysa nga isu iti pagulidanan tayo. Ti pamati na, kat talagang diyan ka rin ni Apo Dios, pinutputan na, saan na nga inibibatan, kat iso iti talagang nagtalkan na. Now iti panawon tayo, anya iti sursuro na da ito'y panagtalok kan ni Apo Dios. Ado dagiti ka rin ni Apo Dios kada tayo, kat tilang orayon na, DJ panagtalok tayo nga dagito'y nga karina kada tayo, kat aramiden na. Kan no anyaman itiin karina patsen tayo nga aramiden na. Haan nga di tayo nga galalanganan nga mangyari nga taon no haan no dikat no anyaman itiin karin ni Apo Dios basta ti condition. Condition masapol mo nga da tayo sigurado nga itibiyag tayo ket nakakamang ken ni Apo Dios. Tanawan ti connection tayo kan ni Apo Dios oray no kasano tarigagay tayo ket hanga maaramid dagiti nga karina uno hanga mapasamak dagiti karina iti biag tayo no napugsat met iti relasyon tayo kanya na so nga ti papanunutan tayo pudno nga mangyari dagiti promise ni Apo Dios no nakakamang tayo ken kuana nakakonect tayo ken kuana so nga masapol di connection tayo ket saan tayo nga baybayan no di ket agtultuloy tayo nga nakakamang itinaldaw-aldaw ken ni Apo Dios. Anyaman dagiti sangsangwen tayo nga karit iti biag hanga dagitoy kuma iti mangpugsat ije nga connection tayo ken ni Apo Dios. Tapno iti anyaman nga dawaton tayo di kunana nga dagiti tarigagay iti puso tayo ket ipaay na kada tayo. So dagitoy dagiti tattao nga isuda iti pagulidanan tayo may papan iti panamati nga malaglagip gaputa iti biagda ket adda dagiti pakasarsaritaan nga maka-influensya kada tayo. So iti biag na ni Abel maysa nga kalalagip ti biag na di panagitud na iti dahaton nga kapipintasan ken ni Apo Dios. Ni Enoch di panagbiag na nga awan iti pakababalawan na ken ni Apo Dios. Ni Noah di panagtalek na iti Dios kastamot ken ni Abraham. Nga no anyaman di inbaga iti Apo, instruction ti Apo kadakwada ket sinurot da. So iti daytoy nga rabii ket gyaman tayo kadagitoy nga tattao nga aginggana kadagitoy kas kunana iti mo nga naisulat agtimtimek da gaputa adda dagiti maisursuro da kadagiti panagbiag tayo iti influensyada ket malaglagip aginggana kadagiti nga panawon. So madayaw ni Apo Dios ket sapay kumata kadagitoy nga tattao adda dagiti remind da kada tayo no malagip tayo dinagan nga Abel ni Enoch ni Noah ni Abraham adda malagip tayo nga adal kadakwada nga apply tayo met iti panagbiag tayo. Dawatok man iti panagipagtakdayo kakabsat tagkararag tayo. Amami nga nasantuan iti daytoy nga rabii at toy Apo Dios nga itag-ay mi itinagan mo idaydayaw da ka gapu ta sika iti Dios nga man nakabalin ken man nagayat. Ket Apo iti daytoy nga gundaway agyaman kami iti inpaay mo nga tiyempo iti tunggal maysa ket adtoy Apo Dios nga napalagipan kami kadagitoy nga panagbiag dagitoy nga amma iti pamati nga babaen iti panagserbida ket naisuro da kada kami no kasano iti kinapasnek da nga nagserbi ket sapay la kadita isumot Apo iti tuladon mi pagulidanan mi nga iti panagserbi mi ken ka iti naldaw-aldaw ket agpasnek kami nga saan mi nga ialeng-aleng iti panamati ken ka. Pangronaan kadagitoy nga panawon
ket sapay kumata ad-adapay nga umas asideg iti relasyon mi ken ka. Nga apo haan nga daytoy nga pandemya iti manglapod kada kami no di ket apo iso iti mangidoron kit di kumakada kami nga iti connection mi ken ka ket kanayon kami nga nakakamang babaen iti panagkarkararag ken ka. Isu nga apo Dios iti daytoy nga rabii agyaman kami apo ta mapalpalagipan kami kadagiti nga sasaom ket sapay kadita salimot-mutan mi ida. Han milaang nga basbasaan, han milaang nga dengdenggen no di ket apo tulungan da kami nga aramiden iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi nga uray no anya dagiti aramiden mi anya dagiti trabaho apo Dios nga akem kada kami haan nga dagitoy iti ad-adda kuma nga mai-prioridad no di ket apo ikanda ka iti tiempo apo Dios iti ada nga panagitungtungtong miken ka ket apo agyaman kami ta aging gana kadagitoy nga panawan ket agtigtignay ka agtimtimok ka ket sapala kadi apo Dios ta iti tunggal may sa kada kami apo ipaay mo iti panagpakumbaba tanwag tignay ka kada kami ket saan mi nga patangkenen dagiti puso mi no di ket apo ilokat mi ida ket awaten mi iti panangisurom kada kami awaten mi iti panangtubngar mo kada kami awaten mi iti panangatur mo kada kami no addaman dagiti banag nga may kaniwas ken kastamot apo Dios nga dawaten mi iti panangisurom panangidalan mo iti tunggal may sa kada kami. Katagyaman kami apo Dios ta kadagito nga gundaway ket bigbigan mi nga sika nga talaga iti Dios nga manakabalin iti amin ken manang parabor. So nga agyaman kami kadagiti adu apo nga parabor mo kadagiti biag mi kang runaan kadagiti napalabas nga aldaw. Madaydayaw ka apo Dios tana imba-imbag ka kan kasamot salamat iti adu nga inaramid mo iti biag ti tunggal may sa kada kami nga naimbag ket apo ipaamilad ta iti pamadayaw ken ka gapo ta sikalaeng iti rumbeng nga mapadayawan ket dagitoy apo isu iti inkamang mi adinawat itinagan na Jesus nga nang subot ken nang isalakan kada kami. Amen. Salamat apo kadagitoy nga ulidan iti pamati iti expressions da ama nga mabasa iti Hebreo kon kastamot apo kadagitoy da nga naibingay itatta nga panagbiag dagiti mununa. Salamat ama ta sikat ti agtultuloy nga mangtartarabay iti tumunggal ama ken ina apo nga daditoy ikamang mi agtultuloy iti pamati mi ken iti testimonyo ti tumunggal maysa kada kami ka mangipakita apo iti ayat mo ken kastamot ti panakaawat ngayon paay mo kada kami nang nagruna apo iti daytoy nga panang padakkel kadagiti talok mo nga biag dagiti anak apo ikamang mimet ama ti tumunggal anak kan apo nga intalok mo iti biag ti tumunggal maysa ngay ket adamot ti makita da apo nga expressions iti pamati mi nga isu apo Dios iti suruton damot ama nga panang express ken kastamot nga mainayon ti kastada nga pakita apo iti panagraemda ken panagdayaw ken ka. Salamat apo Dios ta makita da iti panagtulnog ti tumunggal maysa apo kada kami iti panangsurot mi kadagiti bilbilin mo nga naisa at isasaom kadagiti panangiturturong mo baban ti Espiritu Santom. At timot lang apo Dios nga ikamang ko ti tumunggal maysa kada kami. Nga o ti dayti apo Dios nga amama kanin inna nga adayupay kin ka. Ikararagmi kan makimemaysa kami kadagiti kakabsat nga tarigagay damot apo nga malawlawagan apo kon kastamot nga maisudagdaking ka iti panagpamati kan panagserbi. Ikararagmi kan makipagmemaysa kami kadagiti kakabsat mi nga kasiti katarigagay da kan iti puso da. No addaman kada kami apo Dios kadagiti dati anak na nga inmadayukin ka no nga kat they were led astray by this world.
We pray Apo nga ramatom iti panagbiag mi ken ti panagpamati mi iti panakipagpagnamikin ka Apo Dios. Kan kastamot Apo iti nang ayabam ti tumunggal may sa kan miyembro ti pampamilya. Nga iti daytoy nga ramidan mi nga panagserbi king ka nga iket nagapu iti panagayat mi king ka. Gapu tayo mun una nga inayat mo na kami. Atoy Apo nga suruam ti tumunggal may sa iti kastami Apo Dios nga agserbi pay king ka kas idaton mi ti amin mi king ka. Dagiti talento, paglaingan, dagiti bungbunga Apo iti nagregrigatan nga iket maited mi iti kasayaatan na kasing kasta ni Abel nga nang idaton ka dagiti kasayaatan nga sagot nakin ka. Katibiyag mi Apo Dios nga isu iti makitkitam katulungan na kami nga maipresentar mi nga kasayaatan nga sagot ti sangwanam. Katamom Apo dagitoy da nga areas ti biag mi nga kasapulan mi ti tulong mo by the power of your spirit kat maibanag mi Apo Dios nga nakayayo ti panagbiag mi ti sangwanam Apo Dios. Kay kamkamang mi dagiti pamilyami nga maipamanamot lang Apo iti pamati. Akas inararamid mo kadagitin mon una Apo Dios. Kati panang binbindison mo Apo kadagitoy da nga mon una nga ama. Da Isaac, da Jacob Apo, dagitoy da ama nga ama kan dagiti nagbungbungaan Apo iti bindison iti Israel. Kat kasdemot lang Apo Dios ti kararag mi nga ramidam iti pampamilyami. Salamat Apo iti daytoy nga palagip ken panakitungtong mo manen. Kat ibanag mo Apo iti daytoy nga dawat kan kararag mi akas tulungan mi ti bagbagi mi Apo Dios ti panagpamati mi ken panagpasnek mi king ka. Ituloy mi met lang Apo nga idaton iti daytoy nga grupong ayan mi ti Church of the Nazarene ikamang mi dagiti mangidadaulo akas dagiti banbanag Apo nga adresan dagiti Board of General Superintendents nga issues na dumaduma Apo nga lokal kan kastamat ti distrito kan rehiyon mamati kami Apo nga ayatem dagitoy da nga kakabsat met lang ti naduma-duma nga lugar. Agyaman kami dagiti the church plants nga raramatem bendisyonam Apo Dios as they provide also the doctrinal leadership and pastoral leadership even with our general board Apo. Ikamang mi dagiti kinmapoy ama nga general board leaders mi. Katikamang mi Apo Dios nga tarabayam da ida iti panagsubli dakin ka. Kadagiti madama Apo Dios i-preserve mo iti pamati da. Oray kadagiti na dumado mga regional directors, field strategy coordinators, district superintendents, kanti tumunggal local church pastor, district local kan kastamot dagiti ordained ministers kat ikamang mi Apo Dios iti dito nga consecration ngayon payo mo ti tumunggal maysa nga parang ibanag Apo Dios iti akum mi Apo nga panang iwaras iti naimbag nga damag kan kastamot ti panangaramid iti pasurot mo Apo nga sumurot king ka kan nagtulnog Apo Dios kat ikamang mi ti tumunggal miyembro kan parti ti gimong ti Church of the Nazarene around the globe Apo in the 164 countries kan kastamot ti pito Apo nga jurisdictions ikamang mi Apo nga sika itagtultuloy nga mangibanag iti kasayaatan nga planom Ama. Kat ituloy mi met lang Apo Dios nga ikamang ngagtultuloy met iti gobyerno mi iti Pilipinas. Iti madama Apo nga panagiloppas ken panangitorpos dagitoy da Apo nga muna nga mangidadaulo kada kami iti eksekutibo ken kastamot Apo iti ingana iti barangay ken kastamot Lord dagitoy da nga dati line agencies kan kastamat Apo ikamang mi iti GOCCs kan duma pay Apo nga sangay ti gobyerno iti judicial system mi iti legislatibo Apo ikamang mi Apo dagiti nga madama nga nakatugaw nga ilappas na nga kasayaatan ti panagserbida kadati agay-ngayangay Ama kadati nga preparasyon ti eleksyon ikamang mi iti imam Apo idawat mi nga lukatam ti panunot dagiti amin nga botantes iti ayan mi kat Lord tulungan da kami agpaituray kami ti Espiritu Santo ken kastamot ti panarabay iti sasaom nga mailawlawag babaan ka dagiti mangilawlawag nga miministro ken dagiti aramatom Apo nga mangilawlawag iti dagitoy da Apo nga Christian one Apo nga prinsipyo ti panagpili kadagiti mangidadaulo ikararag mi Apo Dios nga denggem dagiti kadi nga araraw mi tapno ti may paturay Apo nga agtugaw nga mangidaulo kat adda Apo iti concern na Apo iti national iti local nga level Apo ikamang mi dagiti da nga madama nga mangisagsagana through the COMELEC ken naduma-duma pa nga partners na kan sangay na Apo ti gobyerno nga agsagsagana para kadagitoy kat idawat mi Apo nga denggem kadi daytoy nga kararag akas itultuloy mi Apo nga mangikamang iti daytoy nga ili mi nga
nga Pilipinas, kat bendisunam Apo, tinaduma-duma nga luglugar, naduma-duma nga tribo Apo, nga dati lingwahe na ngayon paay mo, nga daan Apo iti gundaway, nga maiwaragawag iti sasaom, kat maibanag Apo iti panang ibanag, iti na panangaramid kadag iti pasurot mo, kandag iti disipulom. Salamat Ama, iti dito nga gobyerno mi, bendisunam kadi dagiti sistema nga mararamat, kan kastamat Apo dagiti madama nga public officials, madama Apo nga agtatrabaho in public service, whether iti permanente nga trabaho uno kontrata uno anyaman pay Apo. Ikamang mi nga si Kapo Dios iti agtrabaho nga naisingsingayan. Uray kadagiti partners iti gobyerno mga pribado nga sektor. Tignayom kadi Apo iti puspuso da kat makita da iti pagsayaatan ti umili ti Pilipinas. Kat ikamang mi agtultuloy ti panagtrabaho nga naisingsingayan. Even to the men in uniform, kadagiti frontliners mi Apo itata, dagiti ti medical field, kanda dumapay Apo nga frontline nga trabaho. Kat ikamang mi nga sika Apo Dios iti mang protektar kadakwada, sika iti mang iturong kadakwada, manang ipaay Apo Dios iti na mayat nga salunat. Apo malagip mi dagiti kakabsat mi nga madama iti recovery da, iti daytoy matlaeng Apo nga paspasamak babuan ti COVID nga sakit, uno na dumapay nga sakit. Ada duma malapudan Ama iti panagbisita, nga mikamang mi nga bisitahom da ida, uray iti naisingsingayan nga pamayan Apo. Ikarararag mi agtultuloy Apo iti panagyaman mi matlang, panangi balikas mi iti panagyaman mi kingka. Kadagiti inununa Apo nga nagagasam, nga nagtultuloy pay Apo nga sagsagidam iti bagbagi Apo nga natamaan iti daytoy nga virus. Kat patsen mi Apo Dios nga sika iti mang iba naglatta Apo iti panangtangad ken panagpapigsa ti pamati iti munggal may sakada kami. Ituloy mi garud Apo nga ikamang ure dagiti talok mo nga outreaches iti daytoy binanga kan iti diti Apo buted. Salamat kadagiti layman Apo nga inpatugaw mo nga agturturay nga mangitulturong kadakwada ken babaon matlang iti daytoy nga local church Apo nga aramatem iti church board na Ama. Ikamang mi agtultuloy iti sirmatang dapay dadto mga lugar met Apo Dios nga malukatan. Babaon iti daytoy Apo nga ipaay mo nga sirmata kada kami. Dumawat kami Apo Dios iti nalawlawag nga sirmatan ay namanen nga municipality met Apo iti tumulungan mi nga panangimula iti daytoy nga gimong mo through the Church of the Nazarene. Kat Lord ikanda kami garud Apo iti sirmata nga nalawlawag ken kastamot tagtultuloy nga panang ibanag mi met iti intalok mo nga sirmata iti daytoy nga lokal nga simbahan. Salamat Apo, katikamang mingar nagtultuloy, iti dumapay nga maramidan iti daytoy nga lawas. Kan kadagiti dapay nga banbanag Apo nga ikararag mi. Uray mat lang Apo iti pagtaggaran ti tumunggal maysa, ikamang mi Apo Dios nga bendisunam, ipaay mo tinasayaat nga salunat, ikanda kami iti sirib nga nagapukin ka, katam amin nga aramid mi kat nakaayo kuma iti sangwanam, panagdesisyon mi, panaggungunay mi, panakitrab-trabaho mi Apo, kat panakigungunay mi iti kakadwa mi iti grupo. Kat bendisunam garud Apo Dios, uray dagiti ekonomyami, si ka Apo Dios ti mangsagid kadagiti da, nang nagruna kadagiti adati trabaho na iti lugar mi nga farmers, iti trading Apo, no anyaman pay nga trabaho iti basic entrepreneurial Apo nga stores kanda dumapay. Tarabayam da ida matlang Apo Dios kat ipaay mo ti kasapulan da, iti sirib nga kailangan da, ti kinagagat Apo nga ipaay mo. Kat ikanda kami matlang Apo Dios iti daytoy nga napakumbaba nga spirito. Kat agtultuloy Apo nga adupay iti matulungan mi. Adupay Apo iti agtultuloy Apo nga maiturturong mi matlang Apo nga makadwaan. Iti daytoy nga Rabbi malagip mi matlang Apo iti pamilya, iti pimusay nga kabsat mi, iti Martin kan Malanes nga family. Ikamang mi Apo Dios iti panang comfort mo kadakwada. Ikamang mi matlang Apo itagtultuloy nga panagsagana da iti may sagana nga serbisyo. Kat agtultuloy Apo Dios nga agtimok ka nga naisingsingayan. Lukatam Apo iti nga oportunidad nga panakaibingay pay manen ti sasaom. Tamangagan Apo iti hanpe nga nakadengeg no nga nakaawat iti naimbag nga damag. Kat ituloy mo matlang Apo nga ipaay ti kapya. Ipaay Apo ti napipintas nga panglaglagipan iti ayaten da ngayon una. Nilula nga marsing. Kat salamat Apo ti biyag na. Kat ituloy mo lat Apo nga agtimok iti daytoy nga gundaway met Apo iti panag-uurnong da nga kat si Kaapo Dios ti mamamuda pay nga naununag. Salamat kadagiti amin nga tumultulong kadakwada ken kastamot dagiti kakabsat mi nga madama iti grieve da Apo gapu iti daytoy nga pasamak kat patsen mi Apo Dios nga saan mo ida nga baybayan.
Adaman dagiti kakabsat mi nga saan mi nga nabisbisita, gapu iti daytoy nga restrictions. Kadagiti kakabsat mi iti grupo mi iti distrito. Kan kastamat apo ti naduma-duma nga lokal nga simbahan iti daytoy nga Philippine Luzon District. Ikamang mi apo Dios dagiti da nga kakabsat mi nga ada dagiti nga rikriknada iti pukaw. Salamat apo ta adda ka nga mangtartarabay kadakwada. Adda ka apo Dios nga magbinbindisyon kadagiti papastor kadagiti layman nga aramatom nga agminministro kadagiti adda ti pukaw na nga kakabsat mi apo iti daytoy nga distrito. Makimay-maysa kami apo nga mangikamang kinkwada apo Dios. Bisitaom da ida no nyaman apo Dios iti kasapulan da ipariknam iti dayta nga presensam iti biagda. Ipakitam iti panagayat mo apo nga nalawlawag kadakwada ket maawatan da iti kapintasan latta nga planom no nyaman pay apo iti kastam nga mangipalawag kadakwada. Salamat apo ket dagitoy iti dawat ken kararagmi akas itultuloy mi apo nga ikamang iti dagitoy da nga aramid mi. Ken daytoy apo nga nanggaganmi nga maibanag mi met ti panagbiag mi. Nga daytoy nga maidaton mi dati apo nga panagbiag mi na kay ayo ti sangwanam iti panagtalok mi kin ka apo Dios ket nananay ken kastamat ket naipasdak iti panagpamati kin ka. Salamat apo ket dagiti ti pagyamanan dawat ken kararagmi itinagan mo Jesus nga manubot ken manangisalakan mi. Amen. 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 Awatan nyo iti daytoy nga pamindison. May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Akas agbyag tayo nga nakayayo, nga po iti panagpamati tayo, isang wanan ni Apo Dios. Amen. Naimbag nga rabite amin, kakamsat.